Tuh bukan konyangan madan awak. Berarti sing ada tendas, sing ada lima, sing ada batis. Sing kéto maksud awak mai. Gitu. Men sik ciné apa adané? Hah? Sik ciné. Cang. Hah? Cang. Oh. Pecah ada sih, au, au. Kunci, au, au. Oh, nya sing nyambung aja ngomong beler-beler. Dan cang, awak. Ya, sik ci apa? Ké. Cang. Ké, tuké berarti né. Tuké. Cang berpikir uling pidan ada tuké bungutné jongos. Né, bo tuké makes di pintu kéné, bo, Bang. Aduh. Apa makes tuh? Akes. Oh, majepit kéné nak makes. Nah, di Negara. Ya, dini apa adané? Ah, jepit. Wih, majepit. Men di Bangli. Ah? Di Bangli apa? Awang? Beler-beleran. Eh, cara ci paling luung kan uli Negara ci. Ih, di Negara banyak prestasi. Apa? Jembatan jebol. Oh, itu prestasi itu. Taén lah jembatan jebol. Iya. Sing. Taén. Iya. Sing. Awak taén. Eh, ci sing prestasi to. Né nah tuutin. Apa? Lomba bapang barong. Wah. Uli Bangli ada lomba topeng keras. Topeng keras itu demen cang mau balik. Enggak. Nong, nong, nong. Tapi kita lomba topeng keras. Nah, kepluak gitu. Topeng baliho, topeng keras. Nang kayak ini. Di Bangli tuh. Di Bangli, bukannya barong Bangli kayak ada ci. Enggak. Terus nyonya cek kebrek gitu. Ci negak barong ci mula. Sing. Man. Selimputa. Yo, awak. Bahasa cai to. Sing yén kéné. Ci bang awak ba tawang cang gumin ci gumi sugih di gemah. Gumi seni kéngkén. Ya, gumi seni, gumi sugih tawang ci. Apa? Balik banjaré mukir. Mukir. Kayang kat kamar mandiné nganggon pintu gebyog. Pintu gebyog. Tuh, busan mara ubetang gebyog gitu nih. Itu gebyog randa. Sing tuh ulung tuh lengah. Beler-beleran. Aja ci sing nawang di kamar mandi, dini kan di gemah ada kamar mandi misi tanaman hias. Apa tuh? Lumut. Sing. Apa tuh? Sing tanaman hias ada. Lu. Lu. Tanaman. Mut. Mut, mentik di tembok. Lumut. Tanaman mentik di tembok. Bene. Jaga ngencah itu. Oh. Sojah ngencah bingung, bo. Enggak. Apa? Cedok sing ada. Bocang dini. Tuh kan ci jelema, aduh, lo ci si lemang di bae. Cedok, cedok iya itu sing ada. Eh, lengah. Nggih. Yén dini sing nganggo cedok. Man. Gumi Denpasar shower manggo. Oh, shower. Tuh né jemak ci né selang cenik cis kéto. Lengah shower. Mana, bo? Bener. Benteta. Baru becik tet, tet, gitu. Oh, tuh. Oh iya, nyak kéto dini nak lén. Enggak. Shower né kerané tawang ci. Apa? Tumben jani nepukin keran cara lipi kobra. Kayak gitu. Kiret. Angin kan besu sing misi yé. Sing ja kéto prawadan. Mara kiretan. Mara montong ora kamar mandi bu abah tiga iba. Nih, nih. Macam-macam. Niki sampun, Bu, dados. Mara kiretan cang ben cepok ternyata sakti keran. Kéngkén. Dojo jelema. Kéngkén. Kayang ket keran dini bisa ngelekas. Adi kéto. Ngelekas uni kiretang ben cepok lipiné ngelekas dadi bojog. Adi bojog. Kiret. Apa tuh? Angin né bes keras. Sing ja kéto. Tuh, nak yo mara idupa tuh, kal TA saklar. Dan malu né ngujang né. Yé, ci sing nawang né pemadan upakara. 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 Oh, nenen malu. Oh, né mara jit makinyukan né. Né bu gemah ada. Né bu gemah ada gemah. Gemah. Sangkan luh-luh sing ada berak-berak. Oh, nen malu. Ada. Mancang nepuk jit makinyukan. Awak kadé nak kal nyemu busané. Nyemu apa? Nyemu tika. Biasanya si awak itu ber-berak gitu. Nyemu. Masa nak ujan nyemu gitu? Sing ujan, sing dadi, sing ujan, tenang gén ci dini. Sing. Tuh bulan bu ado. Gén. Tuh. Weh, sombong jan jelema Negara. Jelema sombong lah bahasa monto ki sombong. Men cara ci luung. Yén cang di Bangli to nak liu bahasané sing cara secit. Kéngkén, kéngkén. Yén ci bahasa ci di Negara kéngkén. Pecah pelaga. Bagaha. Di bagaha. Oh, cik ngah-ngah kena tabia. Tabia kena tabia. Nah, ja. Negara. Oh. Yén di Denpasar. Bisa, biasa. Kéngkén? Melali ke lalap, meli lalap. Kayak nggak tahu apa kayak ini sebenarnya, kayak senggol dong. Oh. Orang lalapan. Eh, tungkak-tungkak aja iya berarti. Orang lalapan. Lalap. Lalap. Yén jalan Gatot Subroto. Gatot Subrot. Gatot Subroto. Gatot. Berarti kéné mana? Aduh, nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Benyah. Yén cang di Bangli lén. Iya. Apa lén? Oh, yén di Bangli kencang bahasané, tawang ci Bangli Utara. Apa dong? Batur Kintamani. Oh, Batur eh. Aduh, kéné maraga idup di gunung ora bisa mupu apa né, Ru? Aduh, ada pecah terururu. Apa bahasa apa tuh? Kéné raga di gunung ora bisa mupu apa né, Ru? Kalau bang bak kéné ada kul, ada jir, ada bawang, ada tabia Maradona. Oh. Wah. Apa jir, jir kéné makamal deh. Jir. Jir ada, kempur ada. Jir to jir, B di kurama né jir ada né. Oh, jair kita nak jir. Tai. Awak ada nak menggambar calonarang, bisa jir ada, tong ada, kempur ada. Si jir, jir to B di kurama né jir. Jair, jair. Oh, jair. Kul, kul, kul to sayur kul. Oh, kol, kada nak kul. Di Bangli nak kul, kul. Bagaimana? Kul ada, jir ada, bawang ada, tabia Maradona. Apa tabia? Tabia Maradona. Artis. Sing, sing ada buah tabia Maradona. Oh, tabia Maradona. Kita tak ci. Tabia Maradona. Ay, ampun, padu berarti bahasa Iban Jawa yo. Oh, berarti serba ayo. Makanya cocok. Oh. Cara jani ada calonarang. Ngadu alawar, betul. Jani, oh. Kéné nya. Oke. Main calonarang mini. Kéngkén no? Cang dadi Rangda. Oh, ci Rangda. Ci dadi Pandung. Men cang apa? Kangguang dadi rakyat. Sing bisa bahasa Kawi awak. Eh, sing. Rakyaté ngartiang. Ah, rakyaté ngartiang. Tapi jani calonarang penggabungan antara Bangli, Negara dan Denpasar. Nah. Cang dadi Rangda, Rangda. Uli Bangli. Rangda Bali, Bangli né luklik tuh. Gitu. Sing, cai ngawag-ngawagin tuh. Men ci Rangda ci biyen luongan. Enggak. Mus sepatu Rangda apa mus sepatu? Nak pang kebal bener nih. Kebal apa? Yén masalah itu tuh nak mus sepatu nih. Nah, iya, Bu, mus sepatu. Cuma iya ke pada gitu. Si iya nak Rangda sambil aku kesenggol meli lalap. Oh, lalap, lalap di Gatot Subrot. Nah, Rangda sih. Ci dadi patih. Sing bisa bahasa Kawi. Wéh, nah sangat yang tenang kan ci. Tapi cai ngerti awak sing bisa. Kayak cara. Nah, awag-awagin. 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 Bahasa Negara ke kamu. Nah, bahasa Negara cang bahasa Bangli. Nah. Cang. Rangda Kintamani nih. Sing adu keris. Nado makerisan. Peng sajaan baen. Mati awake, awake undang dini kan. Nggih, nggih, anggo ja. Nah, to nggih anggo. Ya. Pesu Rangdane uli tinggo. Ci dadi Pandung. Awak uli dija pesu? Uli di tengah. Ya uli di sisi macelep ade. Ci petawang kamera ditu, Ci. Bener nah dini. Lah, mai awak keto. Dini. Rangda ditu. Ina biar dija Rangdane ci ngoyong. Oh, keto. Cang dadi parekan. Ah, ci dadi parekan. Nek Rangda pesu nek. Ngerti. Oh. Oh. Aduh, Pandung, mai batepek inoke ne jani ru. Apa tuh? Apa tuh? Wih, Rangda Kintamani, uli songan Rangda. Eh, cai ngerti ya, cai ngerti ya. Aduh, Pandung. Mai batepek inoke ne jani ru. Ada, ada. Sing engken. Ada ingin Rangda. Ne nu majelep pita. Keris awak ma kepalua. Mai ini apa? Kita bacing cara kesatria. Mai bajaning maksiat, Pandung. Eh, ke. Cing. Kin katian cang ci apa ci? Oh, nyanga, nyanga, nyanga. Amun cang ngomong cang artiang, amun dia ngomong dia artiang. Oh, gitu. Oh, nyanga, oh, nyanga. Aduh, Pandung, yang kita prawira mai bajaning maksiat, Pandung. Eh, ke. Oh, kamu Pandung ya? Kamu kalau emang itu Petran, itu tebak itu. Eh, eh, Rangda. Eh, kemapa seiban? Adi enggal-enggala saja. Ada ngadengin mapusa. Eh, Tante Rangda. Kenapa ke itu? Oh, cepat-cepat ke sini. Kok pelan-pelan ke sini kan mau aku. Iya, benar. Aduh, Pandung, yan kita sing bani ba karadang, karadang. Apa karadang? Mundur, mundur. Benar. Hei, kamu Paman Patih. Ke kalau nggak berani kamu itu nggak Ngatrek, ngatrek. Eh, Rangda. Nih, tas rangga guna. Apa? Tas karo maguna. Oh. Tas karo maguna. Salah, salah. Aduh, Bandung lengeh. Eh, Rangda. Iban do macam-macam aja saya terus maguna. Napa maguna ké ja? Eh, Tante Rangda. Ké, jangan ké macam-macam main ini ké. Ké tahu ini siapa ini? Tas karo maguna ini. Ya. Nyén bata ru. Apa tuh, Bian? Nyén bata, nyén tuh, kita artinya. Oh, nyén tuh. Eh, ké siapa? Eh, nyén apa tuh? Ya. Bingung cang dina. Rangda, masa iban sing nawang awak? Awak uli ditu, joh. Awak mai mula kal nebekin iban. Ci ngonyeh gén ci tebak ngalén. Nah, iyo ngajakin magesah, awak kan milu. Awak sing mundur aka perapata. Apa dah? Aka perata, gitu. Wah, ké sing kal mundur aka apa? Oh, gitu. Awak sing kal makiriga. Nah. Bandung, yén suba kéto jani yén tiang nu kéné kang ngalap kul ajak jiru. Oh, eh, adi misi ngalap kul, adi. Nah, konen masiat pang betah basang. Nah, Rangda, mau bawa alap kul, kaputa awak bedek. Ngidih kita kul. Jir ngidih. Jir sing buat dutong. Belan ci kan masiat nih. Eh, Rangda, pang sing rugi. Gigi iban dawa-dawa melemat. Eh, Tante Rangda itu kenapa gigi ké tuh panjang-panjang itu? Aru né sing nawang silsilah bané. Pidan Rangda nak dugas masangih sing anggon sangian. Apa? Circle bakat anggon. Makada makorot bunguté ru. Nah, lamun kéto, né keris puntul-puntula awak jani ngojoga. Ya, jadi sekarang kamu tante siap-siap, ini akan diteboknya ya. Oh. Adi mara magamelah. Eh, ada, ada, ada. Eh. Uli duni luung ya mabalih kéné. Padahal uli duni mau ngomong Rangda. Sing, kéné ya penabuh uling duni milu sareng artia gitu. Kéné bengong apa artin? Ada lu, awak nak ngelah pandung ané saja. Ijo. Né patuh uli Jembrana awak kal ngalih. Uli saja, uli Jembrana. Wih, hati-hati pandung lu, pandung. Hati-hati. Woi, alih ba pandung iru, oké ba sing ja makirik. Nah, dia dini. Kita makirik ba karadang, karadang. Ai, alih. Hah? Alih, lemané aja. Eh, adi sing ada. Sing ada ya. Ilang adi timbal awak. Ijo timbal cié. Saya di malu-malu pesu. Nemek koné idup bu pesu jai. Oi. Oh, udah mara bu idup, bu. Ba, ba idup. Sing mekel. Ada pemun aja, nih. Né pandung awak nu SD. Né pandung SD kajak mai. Eh, cai gantén apa, en? Aru pandung mai batebekin oké né, Ru. Saksana. Oh. Iya. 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 Cino. Ci. Ci ngal, eh. Ci pas mabeki ngaliang pandung. Masa pandung minion kéné alé? Ajan cai dong. Sing. Eh, jang patebak ino liwat terus gitu. Iban sing nawang sejarah. Apa? Tuni dugun nawang nepukin yo nak gedé. Mara abo di gema ngelekas moné ada yang gedé. Cik. Karo mek né busa. Sing cang berpikir adi yang ngidang matimpuh makelo kéné ya. Kéné matimpuh. Orang cina majujuk né. Oh, mau majujuk aja né. Oh. Eh, kadén cang tut né misi jeriji. Eh, langah. Eh, ci ling ija, ci, ling Negara. Ling Badung. Hah? Ci Negara orang, ci. Iya, orang Jembrana duni gitu. Jimbaran. Oh, Jimbaran, kadén nak Jembrana. Ih, kuping ci né mula. Sing awak apa sing ngalang-ngalang, uli dijo Jembrana, kata dia. Woi, ini mari ya, otak kering nih, Bos. Saya ngomong. Oi. Wayah ki mula nak milenial lemoné. Eh, pandung awak sing ja otot po kering. Kayak muka nak kering. Sing ja berpikir ternyata keren pandung ci. Enggak. Uling pidan man pandung kulitné biru dongker gitu. Yén biru, ci sing biru. Man. Ini putih adané. Adi putih. Putih akéh goaké béné. Oh iya, cang setuju nih orang ci putih. Man. Tawang ci putih. Apa? Putih. Putih. Pun buka katih. Eh, jadi kéné ki cara do bu nyalonarang. Man. Mapan kan bumi bu tenget dadi nih. Ci, ci. Ragu sing tugas majaga-jaga jadi. Cie. Man. Ini malu, Bang. Siapa ci bisa? Eh, cang. Oh, apa bisa, cie? Apa cang bisa? Woi, wayah. Wah. Mamitra bisa. Kéngkénang mamitra. Ini carané. Iya. Papan iya kan ulung kéné barong ci né. Ci mapan. Ci terus barong cang né ulung ki obat abit ci. Men saja ci kan lah barong ulung gitu no. Jembrana na tempo barong juara satu. Itu ci barong. Tuh bu juara satu sing mesua. Sing mesua kan? Sing milu gitu maksud. Eh, ci ngigel barong. Ci apa bisa ci magamel? So. Ci ngujang lagi. Pak Kendang. Puh, Pak Kendang. Sing uluh ci kan kendangé. Sing. Besem padu ukuran kendang aja ci. Do bang ane ceni ai. Pedalem bes gedé. Eh, bes. Bes gedé. Ada boleh ceni ai bang ya. Ukur S yang ada. Oh, ini nya. Ini kendang apa? Sing kanggo. Sing. Emang kenapa ada keci? Kendang barong. Kendang barong. Kendang apa barong? Kendang barong. Ih, nengke. Kendang apa barong? Kendang barong. Kendang apa barong? Ngerti kendang barong? Kéngkén. Kendang ya barong. Kendang yangin barong. Mayan, mayan kendang aja kul ada jir ada gitu sih. Sing misi jir ada yén kendang néné bang bang bang. Né, ci kendang. Ini, oh, duh, ini dijujang kudang, misi abuh. Né, bo, oh, bo patuh warnan saput kendang jak kulit ci, ya. Ci mau kendang. Saya lah, oh. Bang, bener né. Bang. Rapi aja cikal. Panggul ada lah. Ya. Panggul. Né, mau kendang, jani yang panggul. Amun saya ada panggul, tendang saya angon kendang. Eh, mau balik. Né. Terus sing panggul. Coba kendang. Adi mau bating, ci mau kendang, gerep kemu lagi. Ah. Sing, kendangé pikir. Sing cang berpikir ya nemuné gedén kendang masa muné cenik panggul. Men iya limané cenik, engké ci ting, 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 ting. Sarimin pergi ke pasar. Jangan sampai monyet jenengané sekenan. Ul. Né. Nah, mau kendang. Nah. Bo. Bu? Oh, kuat ya, no. Kuat ya. Awas dong lewatin garis putih, nyana kena tilang, iban. Si kamu kena apa nih? Ah, kendang barong, kuwi takonen. Awak nih ngabut tedong, kan dini biasa. Sing. Men. Sing misi. Woi. Misi bojok, misi bojok. Awak bojok gitu. Oh, ci mapang, mapang. Oh, cang mapang barong? Oh, ci mapang. Bojok jadi baju. Onen. Ais. Duh, pas liwat, ci. Mangku dobrak, ci, kan. Ih, suba leng dunia aja bungut cang dole, ci. Adi mau pesu, ci. Denger, kita malu. Ya, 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 jerat. Nek keto udah maru pesu. Nah. Bagus liman yo siku-siku no. Woi. Huhu. Wah, luar biasa nih. Oh, jadi ada pesu barong. Barongé pesu lagi. Abu, abu barong nih. Iya. Eh, ngendi makan barong? Lemah apa ini? Naik kang iko. Baru ngintip jangkrik nih. Pacuan, oke, gede. Lagi alon-alon. Awas sisia bedik sisia. Sisia, nah, do, bo. Nyanan lah liga saja iban. Mula misi gitu. Mula kreasi, kreasi barong. Kepada barong. Oh. Kaplak nak ci senter cang bungut ci nyen. Yén keplakan aé ba makipakan wan barong. Asal bungut barong kipa aplak ketua. Nah. Pak. Oh, Pak, Pak. Dok, Pak. Nah, lamun kéto bungut dia kena plak ketua. Cening. Ah. Oh, kecogal, Dek, kecogal. Agak maju, Dek, tenas. Hah? Maju, Dek. Oh. Adi Puspanjali kan. Adi. Hei, ngen. Ija duduk nas barong mai koné kemu. Menguasai lapangan ada. Apa mau? Si pegat barong nih. Oh, gitu. Melengah. Seliputa yu iko. Wah, maco langsung paengal. Ah. Wah, maco. Nak misi bojok. Eh, majuang deh, sirah mangku, eh, kena. Eh, negak-negak, bojok pesu, batel mayau. Entong, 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 itu adané. Sing enak. Bojoké pesu. Bojok ambéyén kang wa muni nah. Eh, sing gitu. Ambéyén. Yén bojok, né lemu negara. Sing nawang apa ci yén bojok kéné? Tuh bojok kena cetak tuh, ngarep itu. Lah bojok mula kéto pejalan bojok kéné. Nah, anggap di awak bo kéto bisa. Eh, ci sing ngerti. Nggih. Bo bojoké ngorin gugu naké, ci kan ngono. Aja yo. Bo bojoké ngorin gugu. Nah, maaf, maaf. Ah. Oke, Jok. Ci kan jelema. Oke. Ya ka bojok. Uling pidan bojoké ngikuin barong. Daerah nasi ada. Adi dagang nasi tak kodang. Ngen yo. Mana ini biasanya munyin bojoké? Oh. Adi bojok ayo aja bojok yo. Oh. Kanggo aja. Kanggo ah. Biu, biu yo. Biu. Anggap biu nah. Terus aja ama. Naik, naik. Eh, kita mau kenal jero siap nyangir. Sekenal, eh. Bapak itu, Pak. Deng, gitu. Oh. Ci senter kan mata cian. Eh, iya nak bu bener makendang.